E porta sera, nos tin un encuentro cu gobierno, caminda cu minister presidente y naturalmente tur instancianan envolvi. Bin un briefing na parlamento pa loke ta trata e situacion cu ta den noticia tur dia aki di parti fraccion di PPA. En todo caso, nos ta sali cu un sentimento cu gobierno ta actuando manera con ta. Nos ta sinti cu e briefing ta necesario, no solo laga aki na gobierno mes pa informa e comunidad y trabou cu ta bezig awor, asina, e comunicacion cu awor tin na momento aki. Cu en todo caso tin un curason trankil cu nos gobierno ta bezig, nos gobierno ta na altura, ta den contacto cu tur instancia y muy particularmente den e caso aki cu Madre Patria, Hulanda, pa e actividad cu ta tumando luga. Y nos tin confiansa pleno, mirando di parti di fraccion di PPA sigur e forma con minister presidente a papia cu parlamento a habri, cu ta dunando e atencion cu ta necesario y cu e comunidad di Aruba na su debido momento, door di gobierno, lo keda wordo informa. Netamente e reunion aki ta uno sumamente importante cu nos caba di ayera, nos por a sinti cu nos di parlamento tambe falta informacion y mi ta kere cu awe ta na su luga pa nos a schors e reunion cu tambe ta sumamente importante, e presupuesto supletorio, pa asina nos atende cu e tema aki nan. El a bay di un karakter besloten bijeenkomst. Naturalmente, pa nos di parlamento ta importante pa nos ricibi locual ta andando y mi ta kere e comunidad di Aruba tambe por ta trankil cu tur e canal di informacion, etc., ta den man di gobierno awor aki nan y nan ta haciendo tambe tur nan best esfuerso nan tambe hunto cu tur e diensten na Aruba y internacionalmente pa asina nos ta bon informa y mas tanto tambe bon prepara. Nos a sinti cu internacionalmente tin hopi noticia nan cuminsa bay rond y nos na Aruba mes ta poco informa di un situacion asina serio, posiblemente asina serio, cerca di nos aki na region unda nos ta biba den pais aki na Aruba. Y nos a insisti na minister presidente Eman pa bin parlamento duna un splicacion y por fin nos a oido aki y el a bin cu su team di consehero nan, DBB, ATA, tur otro instancia cu ta encarga pa e situacion aki, duna un splicacion na parlamento. Nos ta spera ey cu esaki lo keda di un forma rutinario. Nos a pidi tambe pa bin parlamento pa duna nos informacion continuamente riba e tematica aki pasobra bo por ta algo sensitivo. Nos a maak mee pandemia, nos kier pa Aruba ta prepara pa eventualmente cualkier scenario cu por presenta y nos a sinti cu gobierno a tarda pa reacciona. Pesey nos a manda serie di pregunta, incluyendo tin pregunta nan tambe ta pasa kico ta e plan cu nos tin, kico ta e noodplan cu nos tin si acaso algo mester bay den un direccion cu nos no kier pa bay. Anto ey bo sa cu frontera nan ta sera, bo sa cu nos tin posibel migrantenan cu por drenta pais Aruba, dus tur esaki nan bo mester ta adelanta riba nan y nos pensamento tabata cu gobierno a tarda pa move riba esaki nan. Dus awe nos a haya un poco mas informacion, naturalmente esaki ta tras di porta sera, pero nos a pidi seguramente na gobierno pa continua na no solamente brinda informacion na parlamento, pero tambe na comunidad di Aruba.